Hello guys, RMK Vlog YouTube channel so appíng ngoluk sirong ngoluk milip anu video ko boma milip tunggu. Hédé anu video do sé Mising Language Certificate Examination 2015 dokké paper, odok sé paper sém appíng kail sula supakké polo píkéng ankang bipéné opé lopé, odokké appíng sém kail suto kapé 2015 do kapé ngoluké Mising language do paper dém kati dagaji, odok supak, odokké ajok kail sugela supak, nolu supak 2021-22 dokké ankang bipéné opé lopé ngo sém boma bil tungku. Odokké appíng kalang, odokké ngokké channel so séko séko anupé gadu ji ngok channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang, odokké sémpé anu anu video patu lutopé subscribe gela ngok, odokké ngok channel sém subscribe gela, ruik duné bell icon dém all button do click panam mitpan siyo, click bil malang, odokké supak video dém start labo appíng kaluto. Taunam 1 dé gomyar akolok atkantoka. Ko, Misingké botté apangné gídí sípí annyi dé oko oko dén? Odok alad dé, Misinglok botté apangné gídí sípí annyi dé Po:rag lang Ali A:yé Lígang ba Ali A:yé Lígang dé. Odokké supak taunam 2, Ali A:yé Lígangém oko longélo líggotdon? Odok alad dé, Gimur Po:lolok apong ané Líga longédo líggotdo. Odokké ngo, odokké taunam dé, J.T.E. Daltonké annam On the Marriage and Abode of Assam dé oko potinlo édílo lenkan? Odok alad dé, Journal of the Asiatic Society of Bengal 1845 do lenkan. Odokké so odokké taunam dé, Mising agomlo gombhir tíkum suponé Ingraji tani dé sékon? Odok alad dé, Nathan Brown bí. Odokké jo odokké taunam dé, Outline Grammar of Siang Miri Language potin dém anné dé sékon? Odok alad dé, J.F. Needham bí. Odokké nyi odokké taunam dé, Taléng Oyulo kapiné ek adorko lagidang? Odok alad dé, ameyoné, dormeyoné, yakané, ené, yekné, ekko lagidang. Odokké supak taunam 6 dé, Misinglok akui apangné nitom dé okkon ba oko dén? Odok alad dé, Mibu Abang dé. Odokké 7 odokké taunam dé, Po:raglok ménggéi apangnam yammín dé sékon? Odok alad dé, Migom Bora, Udur Bora ba Migom. Odokké 9 odok taunam dé, A Dictionary of the Abor Miri Language dém séko atkan? Odok alad dé, J.H. Lorrain bí. Odokké 10 odokké taunam dé, Mibu Abanglo pangkampé tani opélok ané dé sékon? Odok alad dé, Pédong Nané bí. Odokké supak 9 odokké taunam 10 dém ka:toka, 9 do pídubong, Rumkíngké taunam kídíbém andépé atkantoka. Odokké 2 dokké taunam ko, taunam dé, Misinglok leke lokkébo monam bangké bangké nitomlok appíkopé atkantoka. Odok alad dé, Abang, Kaban, Lereli, Selloya, Koninam, Midang nitom. Odokké 1 dokké taunam dé, Mopun Doburém oko longélo idang atkantoka. Oko légangé idang atkantoka. Odok alad dé, Mopun Doburém aríklok am atím ainam légapé ido. Odokké 5 odokké taunam dé, Minom Gompir dok lukéngém alang kadopé atkantoka. Odok alad dé, taniyém gonglíngnamé ami kípum nom Minom, ami gonglíngnam. Odokké 6 dokké taunam dé, arang agom atkantoka. Sisuk sukbo sukbo bodiya, régam gambo gambo bodiya. Odok alad dé, sisuk sukbo Kapé mépola sumgo doji. Édémípé ngolu sísangé mépola írdíso somannu. Odokké supak jodokké taunam dé. Morumpé ipé oko oko kalodé kapadon? Odok alad dé midum olung, tugotna molék, migom odokké sovereignty. Odokké niyodokké taunam dé koje péttang, koje péttang, koje péttang soid dé okkon? Odok doying kinya pangné dé sékon? Odok alad dé turné siné appílok yalo gíkum sukodé koje patta dé. Koje pattang dé. Doyin ané bí. Odokké todokké taunam dé taléng uyudém inapé kapi kapiné pérogém lagidang atkantoka. Odok alad dé líné, yasiné, kamponé, yakané, odokké puktak pukrené pérogém lagidang. Odokké supak tridok taunam do pídubo, tridok taunam dopé, odokké tridokké kodokké taunam dé, uikepin lok leke agomém supaksin mépadakku édé yakané Adibasi kídílok moimangém uikepin lok agomém séko mépadun? Adibasi kídílok kapiné moimangém bí ludun? Odok alad dé duroti iyuyét bí lamkudo manggom ígído kanganpé paggapla bínamém ice cream dogela takené gomukki agom lunamém yasiné taniyé yakané Adibasi kídíngém kídarém iki kísapégom mémanam agomé. Odokké godokké taunam dé. Hei, ansulangka, élé nokkolopé abbugém tolíkdung, édé agom dém sékobí sékom lukan, agom dém tanmala séko kapé ikan? Odok alad dé péttang aodok abudé nédém luka, agom dém tanmala péttang anédé, péttang nédé sikang. Odokké pordok taunam dé ngolu supak pídubong. Pordokké taunam dok, kodok taunam dé. Gamma, édé pétum délang rokpo porogí déyam nok kakímé doton? Siné dé sékon, odokké kapé ila sikan? Odok alad dé siné dé ukmon míjí dé bím ambín dugbom kuné tarak gari dé dukketo. Odokké godokké taunam dé. Kosiri, Kosiri no kabeng manam milbo dém méla dumapé gítokubopén. Ketong késin, ketong késin yamné sipakla dungko dakko kamapé idung. Kosiri bí ketong képé kapila lékoda gíkupé ikan atkantoka, attoka. Odok alad dé Kosiri ké milbong kojum bí akkeng dítak, akkeng dítak ko idodopé Arunachal lokké gíkumala, gíkumala, gíkumala ketong képé lékoda gíkupé luto. Odokké ngodokké taunam dé. Takara agom dé dupakkang dé. Takar kolok kapiné oko agom dé dupakkan? Odok alad dé konéng annidok sékom takar bí aipé médagaji édém tadlen pénam agom dé dupakkan. Odokké supak ngolu 5 number of taunam do pídubong. 5 dokké ko dé, nébíré bírné no ainpé géné no. Mitom bí sékom sémpé lutun, ajjarla attoka. Ngolu kobitangém ajjarla attoka émyémílo, métomém ajjarla attoka émyémílo, ngolu métomém first heading do biyakkangém bipo bekdak, édé biyakka dém sémpé lubekye, ngo édém sé lekimang, ngo ajjoko édém lukan biye métom dém. Métom dokkom ajjoko lukan biye nango. Sé métom opé sém gomlap akun émnam potindok duné ba Torun Chandra Pamegam ké annam kepela kekur émnam métom dok latung émnam dém prothom pé first pé édé heading okai biyakka heading dém first pé lekipo bege. Assamese lok kalang উপৰোক্ত পদ্য ফাঁকি বা কবিতা ফাঁকি émna dagye, édém bulum appíng kinpénamé. Ngolu kobita do ngolu kémsin Mising lo édémpé lekibegye, odok légangé sé question sé paper so leki bitomang, odok légapé ngo supak odém ajjoko lubidung, odokké appíngé séko séko kair potiném régela poril duji, appíngé kalang kair potin do leki bitak, édé model question kírído, question answer kírídém, odokké appíngé odok kanggela appíngé kinye, odokké pak nébíré bírné no, ainpé géné no émnam dém supak leki begeku. Odo sémpé leki begeku je, alad dé nébíré bírné no, ainpé géné no, yumrang aralo appunpé iné punné konéngko mitom bí sémpé lukantung émna odo ajjoko ajjarola édémpé adbi begeku. Sé obdo aru akondi kama, édémpé agí mélík sugela iyok kangano odopé leki begeku. Odokké supak gorok taunam dé ngolu sungkeng lok, ngoluk sungkeng dé nohoi, sorry. Odokké lekhon video do ngo édé video kírídém biyeku, odokké suidok video dé sémo pé abong, odokké appíng kapé katon, odokké like bilang, comment bilang, odokké share bilang, jate sémpé anu anu video ngém patíl ludopé ngokké channel sém subscribe bigela, ruik duné bell icon ném all button do click bil mélang, click panam mitpan suyoka appíng. Hai pai, lékoda ríksulangkupé, aiyebong.